Pandani achukphang tei chini Tipra Mothani President borom gwnang Sir Bijoy Kumar Rangkhol, chini TTAADC haphangni borom gwnang EM, PWD Education, Sir Chittaranjan Debbarma, tei oro phai manjak thani chini YTF tei Tipra Mothani adongrokno chini chobani, Tipra Mothani chobani paiphlaiya hamjakma, kha kaham tei chobani chibai. Tei ADC haphangni phasingtwibo norokno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Kok hinkhe tamoni bagwi hothat sa khai obo hai khe chwng kuthum lainani nangkha. Salsani bisingono obo hai khe norokno watwini bisingo tamoni bagwi chwng misil khainani nangkha, khorang tisalainani nangkha. Aboni prekkhapot, aboni kok kwcharmung, aboni kok saklaimung, yagulo chini president tei chini borom gwnang EM sir tongthok norokno sai khwnao. Takhuk tei bukhuk song, norokno chwng kok rwmani ADC election ni swkang chini sanmung kaisa no abo wngkha Tipraland haiya khe ba Greater Tipraland, o duita bai chwng kunu compromise khaiya. O duita sanmung no twi chwng kunu compromise khaiya. We will never compromise. Chwng abono twi norokno kok rimani phainai ADC o tongmani chini sorkar kha khe chini haphang wngkhe ADC ni puila adhibeshon no chwng Greater Tipraland ni resolution pass, bill pass khainai. According to that, chini a promise no chwng khorogo tongwi no puila ni chini adhibeshon no 25 tarik, thangnai 25 tarik o chwng Greater Tipraland ni chini resolution pass khaikhe chwng bill pass khai rohorkha, norok joto no sai mano. Tai Tripura haste gwnangwi no tabuk welcome rwui Tipra Mothani adongrokno chini council ni member, MDC, EM, chairman, somosto Tipra Mothani adongrokno bui tabuk hambai yapharwi tongo. Tabuk hinkhe tamni bagwi chwng bill to chwng pass khai rohorkha chini ADC o. Abo tabuk borok thangwi kwchaino sabo pass khaikhe khe chwng abo Greater Tipraland mano, abo wngkha chini chobani kok, chwng teibo thansa wngnani kok. Phiyaba takhuk tei bukhuk song, chwng ageno sao, Tipra Motha ADC o haphang phaimani loge loge no somosto chini problem, somosto chini dabi, aswk bosor chwng kusukjakmani, swklikjakmani, buibai satokjakmani, butharjakmani, romphrejakmani chwng justice maya wngmani, waisa baino miracle hai khaiwi, Alladini chira khai khai chwng waisani jang khai chwng somosyano somadhan khai manglak. A somosyani somadhan no 71 bosor, 72 bosor romwi chwng je suson, sason khaijagwi tongmani, o ha-o chini yakung bachanani thai kwrwi tongmani, chwng majority ni minority wng thangmani, microscopic wng thangmani, aboni ekmatro muktini lama je chini okra chakra rok swkangni simi pharang tisai phainai, aboni bisingo chini oro tongo, chini o takhuk okra Chittaranjan, chini sir Chittaranjan song o kokno tei choba khai phainai rokni bisingo takhuk tei bukhukno Tipraland, Greater Tipraland. Chwng tabukbo feel khaio, ADC haphango sorkar o achugwi ang EM wngwi chini sir Chittaranjan tei chini joto EM rok, CM rok chwng achugwi. Chwng file swi phuru bo muitu narogo, chwng project swnam phuru muitu narogo, chwng chini scheme swnam phuru muitu narogo, unless and until o somosya rok chwng lama swnam bai mayani, twi thang bai mayani, chwng joto borok rokno chakri naharwi mayani, chini manthai rokno chwng supungwi mayani, tamoni bagwi maya hwnkhe o ha-o chini full fill sason kwrwi, o hani bwsarok hano sason khaimayani bagwi, o Tiprasa rokno chwng sason khainani khomota chini thani o kwrwini bagwi. ADC Sixth Schedule ni mutabek ADC khai rwjakha chwngno, ADC khai rimani se chwng tabuk phai sai mano. chini EM, chini MDC rok chwng jotono tabuk sai mano. O ADC no tamo khe tonikha. O ADC no rajyo sarkar, kendriyo sarkar tamo khe tonikha o ADC no, o ADC no mungsa phan kwrwi khe tonikha. Only 584 koti budget bosoro chini 500 koti taka no chini joto kormochari rokni beton thango 84 koti taka bai chini project implement wngnai, development work wngnai, abo bai de Tiprasa rok mukti mannai, abo bai de Tiprasa rok hamnai, abo bai chwng mungsa khai maya. Ekta municipal corporation ni budget nai, borok ni lama nai di, borok ni twi ni sep nai di, borok ni current ni sep nai di, school ni sep nai di. Bharat borsho merger agreement wngwi Tripura state C category ni state wngmani yagulo chini ADC area o khe tabuk phansi ani yang lama swnamwi rwphaidi. Norok sorkar kwtal phaimani tabuk le lama rwsidi hinjago. Tabuk le school rwdi hinjago. Tabuk le twi ni kaham rwdi hinjago. 71 bosor, 72 bosoro tabuk phano chini Tiprasa elaka o hwnkhe lama se kwrwi, twi se kwrwi, tabuk phano se current chwngya. Abo to nini development ni samung to nwng bachi rigradi. Chini constitutional right. Twrwk twrwk khe chini right to expression, chini kok, chini manthaino twi kok sanani, aborok twrwk twrwk sentrejagwi tongmani norok jotono nuk takhuk tei bukhuk song. Tabuk hwnkhe puila o ha tei dophano phiyoknai hinwi haphangrokni bisingo puila tabukno ADC o obo hai haphang phaio, je haphang ha tei dophano phiyoknai hinwi phaio. Je haphang chini Tiprasa rokno Tipraland hai ekba Greater Tipraland ni compromise, chwng compromise khaiya hinwi o haphango phaio takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng haphang manwi tongwi phano, haphang khai tong phano, chini o Greater Tipraland tei Tipraland ni movement no chwng pogwi maya, chwng obono twi teibo kotor choba ma khainai. Miya norok press meet khai, chini CPM ni borok press meet khai silchamani norok nukkhna. Chini Maharaja rok mungsa khailangliya, sikha dikha rilangliya. O hani bwsarokno mungsa khailangliya, obo haino hai danga phanangnani bagwi kaisa kese kereng chukli silsawi tongo. Chini constitutional right, chini manthairokno samnani, songbidhanno tongwi tongmani, odhikar tongwi tongmani manwino chwng sankha hwnkhe chwng hwnkhe tamo hinjaknai communal, chwng hinjaknai dangabas, chwng hinjaknai ugroponthi, chwngno hwnkhe satok pitok khaijaknai. Aswk bosor romwi Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi constitutional right, songbidhano tongwi tongmani manwirokno sani khorang tisai phainairokno ugroponthi hinwi romkha. Ugroponthino over hinwi kogwi butharkha. Kwbangma Tiprasarokni langma cholangkha, kwbangma Tiprasarokni langmano jwngjal khaiwi terep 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 kuki hai khaiwi langma sasoi tongkha o hani bwsarokno. Bo phiyoknai, bophuru khaisinai. O hani bwsarokno chwng bahai khe yok sinai hinwi chirik chirigwi baksa kwbangma langma ari langbaikha takhuk tei bukhuk. A kwbangma langma sasoi thangnai dophani bagwi kok sa sawi yakungni juta chamwi thangnairok, nukhung bai thangnairok, langma are thangnairok borokno chwng muito khaiwi chwng tabuk gairingni yongmalrok haino hai ma sunglai phinai, kwtal khe gairing ma tong phinai takhuk tei bukhuk song. CPM jesuk phano satho, chwngno dangabas. Amra Bangali jesuk phano satho, abo jati upojati ni bisingo biddesh srishti khlai, unnoyon ni se kok sadi no, unnoyon ni jodi kok sadi hwnwi borok chwngno dayi khaikha hwnkhe chwng khe unnoyon ni kok saya phun. Norok unnoyon ni samung tangwi phaimani jati upojati sompriti jotono tonglainai oro kwchang kwchang khe Tripura haste hwnwi 72 bosoro Tripura, Tiprasa amchaino bobo hai unnoyon khaikha. Aboni mangpili berainani hinkhe phaidi ang bai, ang twlangwi phunuknai Tiprasani unnoyon, kami amchaio bobo hai unnoyon khaikha borok. Wanjwi amchai bai Tiprasa amchaini unnayonni tophat norok bisio. Obo communal ni kok ya. Dopha tei kaisa dophano swkak laimung sur surini kok ya. Nugwi tongmani bwskangni mangpili se kwchwng se chini media rok jotono sai mano. Nugwi norokbo jotono kami amchaini phaio. Yoknani tamo lama, yoknani ekmatro lama Tipraland haiya khe Greater Tipraland. Obono ekmatro lama, oboni bagwi tongmung tongmungno chwng. Pal pal khe Tiprasa rok thwi rinani nangkha khe thwi rinani bagwi chwng constitutional tongwi tongmani manwino sannani bagwi jodi thwi rinani nango, Bharatni obo hai raida, Bharatni naimwthangni obo hai prosason hwnkha khe obo hai borokni tongmung hwnkha khe chwng thwibo rinani radi mangnani. Tai naisigwi to chwng tai ongklogo ongslogwi naharnani tai tini jora kwrwi kha, bohut jora lai thangkha, 72 year. Chwng tile, tile, tile khe twi sebjak twi, rini twi sebma hai khe chwng sebe khibijak kha. Tabuk, tabuk bo se chwng tei se santi sompriti unnoyon hwnwi thokijak bo chini constitution o tong tongmani manwino chwngno riya khaiwi sebwi tongnani nai tongma rokno chwng nai tong sinai. Aboni bagwino kok phirokmung takhuk tei bukhuk song. Thansa taibo nango chwng. Thansa chwng taibo nangkho taibo. Bwskango choba kotor khainai kho. Joto din chwng tabuk Greater Tipraland ni kok saro saro wngnai. Borok chwngno communal hwnwi, borok chwngno kwbangma majra riwi, kwbangma kese kereng khaiwi chini sakao borok chopropnai. Chono police naimwthangni adong rok bai chono nanan dhoronni chukli khai chono romnani, tok renani oboni khani chatio phirnai. Phiyaba choba tabuk chwng tongo takhuk tei bukhuk song, norok tongo teibo hoda tei dophani takhuk tei bukhuk songno bubagrani kok bai bubagra sao thansa wngdi jotono tabuk ni. CPM, BJP, IPFT, INPT chwng jotono thansa no je hamjaknai rok phai thansa wng tong phaikha. O jaga o jeswk phano chukli wng thung, jeswk phano bui kese kereng silcha thung. Chini constitution o tongwi tongmani, chini constitution o je raida tongchono chini manthai, Bharatni kuno raida no chwng bo raida ni khilap ya, constitution ni kuno raida ni khilap ya chwng. Tongwi tongmani manthaino chwng choba khaithani o thwi thangwi bo haino abo thwinani bo chini constitutional right no. Manthaino choba khai thangnani bagwi takhuk tei bukhuk song teibo ulo kok sanai chini okra song, chakra song, ang norokno obono koboknai, tini norokno chwng oro atumsano rally khaimani watwi o. Aboni bagwi nakardi, nokha hamya bising norok hakchalni phai oro rally him phaikha, khorang tisa phaikha, phainai salo chini kisa, kisa, kisa khe o khorangno khinango. Little drops of water make an ocean. Kaisa, kaisa watwi kwlai thangkhe bo wngwi thangnai twijlang somudro o haikhe chwng teibo thansani phaising swkangwi ma thangnai. Aboni bagwi jotono kha khapangni hamjakma tai chibai yapharwi Greater Tipraland ma si mannai. O kokno sawi ani kok